Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan nga Emily, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinahay pride ko, napasamak ti may sa abanag, nga aging ita ket pagbabawyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Emily. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Pumanayon ti urnong ko para iti panagkalaysa ta, Emily. Iswa mabalintan ti agkalaysa intun umayatawan. Tumulungak iti kalaysa ta, Denver. Adamot basit urnong ko. Saan mo nagarawon ti urnong mo? Kabalak mo tagastusan ti kasarta. Ngam, Denver, kaya't kumati tumulong. Usarantan tulangan ti urnong mo apang emergency intun agasawatan. Ngam, aging ga akabalak pa nga ipay amin akasapulan ta. Saan mo agarawon ti urnong mo? Sige, no isuti ko nam. Makaamu ka nga ron. No kasta, intun umay atawan tinapagtulagan nyo apa nagkasariyaw. Una nang, sinaganaan ni Denver ti panagkasarmi. Nasaya at mat anak ko. Nanakam ni Denver. Kat nagswerte akin ni Denver, nanang. Nalaing ka ang nagpili anak ko. Tawan bisyo ti lalaki ang napili. Talaga, nanang. Jakmet kaya ti lalaki nga ado ti bisyo na. Isungarod ani Denver ti sinong bata. Ay na. Excited akon iti panagkasariyaw anak ko. Uray siya ka, nanang. Arapaap ko lang unay ti maidatag iti altar. Ay, wen anak ko. Mas mabindisyonan ti panagdenayaw no agkasar kayaw iti simbahan. Anda ko makayat kung may bagakan ka, Emily. Anya dayta, may papan ka di iti panagkasarta inton umay atawan? Saan nati may papaniti kasarta? Anya nga rod? Naikat iti trabaho ni tatang, isong agabrudak. Ngam, Denver, nagtulag ta nga iti umayan atawan ti panagkasarta. Ita, ibagam nga agabrod ka? Kastoy mo't nga ron tinapasamak. No saan ko maanaikat iti trabaho ni tatang? Saan ako mga agabrod? Sayang mo't no saan ang mailapas ni Heidi ti kursona. No, kasta. Saan gayam asyak ti priority, Denver? Maawatan na kumamat, Emily. Ay ayatan ka. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Noan niya tinagtulagan ta, tung palam. Ngam, Emily. Saan kumat nga amo akas to'y ti mapasamak? Iswa, please. Maawatan na kumamat. No, kasta. Talaga nga ipilit mo, ti kayat mo. Agpili ka, Denver. Ni Heidi akabsat mo, wano siya. Emily, pang-asim. Di na kumamat pagpilian. Apikit tinasan. Saanin nga ubing abasit ni Heidi. Bay amutin nga iso timang paadal iti bagina. Saan mo akargo ti kabsat mo, Denver? Pasensya kan, Emily. Ngam nakaikadang ako na nga agabroda. No kasta, patuluyan ni Denver ti agabroad. Makaamo iti biyag na, nanang. No saan na asurutan tinagtulagan mi, uray agsina kami. Awan mapasamak akalaysa. Anya, ay mano atawanan ti relasyon niyaw. Ita, ibagam ti kasta. Iso ti saan amangilala iti relasyon mi, nanang. Mas pilyan na ti kabsat nangam iti siya. Ay makauray met kat ti kasaryo, anak ko. Noan niya ti saritaan, nasken amasurot, nanang. Ay agpanunot ka anaimbag, anak ko. Saan ka nga agdarasudos nga agdesisyon? Taamangan no agbabawi kan tulaag. Anya ti gagarayo, tata.
Pangasim kumamat balasan ko. Saan ka agumurgura ka ni Denver? Ag-flightan iti mabiit. Ngam aging gaita, saan mo pala akayata kasarita? Didak mababalaw, tata. Mas pinili na ti arapaap na ang makaturpos ni Heidi ngam ti kasarmi. Agkasar kayo mutlaeng apama na sumangpet. Pinagpilit ni Denver, tata. Kat amok ni Heidi ti pinili na. Isong awanan namnamaan na akasar apaman asumangpat. Saan mo kumamot na parigatan ti anak ko balasan ko? Amok nga ay ayatin na ka ni Denver. Sa anak amamati iti dayta nga ibagbagayo, tata. Kat no binilin na kayo, tapno makisao kanya, ti maibagak, saan to apulos nga agbaliw ti desisyon ko. Mabalin ka din agsarita tama ng Emily. Ita, si Kamat ti umay makisao. Saan na kumamat akagura manang. Ibagbagak mat ka ni Manong asanan nga agabroad. Ta siya kung ti makamo amang paadal iti bagik. Ngam ipilit na latamat ti agabroad. Saanan arumbang nga ibagam kanyak dayta, Heidi. Kaya't asawan dayta, anapat patag ka iti kabsat mo, ngam iti siyak akaayan-ayat na. Diyan kaya't apumanaw ni Manong Denver analiday manang. Agsarita kayo kung mga umunasak bay apumanaw. Mabalin ka di, Heidi. Pumano ka. Asino ka kuma amang isuro iti aramida, ha? Ha? Ala, pumano ka. Sobra ka mat, Emily. Pimanaw ti boyfriend mo, asaan mo apulos na kinasarita? Iti anya pala ang agapo akasarita. Talaga ka di akayat mo nga break kayo? Tangay pinili na ti panagabrod na. Kaya't asawan dayta, anag-break kami. Mano atawan nga agayan ayat kayo? Ita, ag-break kayo laang? Siyak ka di ti akin bason, ha? Ay, tsaka mukan ka, Emily. Saan mo't adakas ti inaramid na? Ngam no api akas taunay ti guram kan ko, hana. Asino nga taday ti umaw-awang? Number mat lang ang tagparparang. Sungbatak man lang. Hello? Oh, Emily, kumusta kan? Kailiw ka una yan. Sa anak amamati iti dayta nga ibagbagam, Denver. Apay pa lang nga mawag ka. Pangasim kuma, Emily. Agsarita ta kuma na sayaat. Pangasim ta urahin na. Apaman nga agsubliak tita. Agkalay satan. Awanan tinamnamaam akalay sa Denver. Isu asardangan na kon. Saan kan nga umaw-awag kanyak? Saan na kumamat a parigatan na, Emily? Ay ayatan ka. Sigala ang ti babae itibiyag ko. Awanan bibiyang ko iti dayta nga ibagbagam. Bye! Pasensya kan, Denver. Ngam nasakit unay tinaakam ko kan. Mas pinilim ti umadayo. Isu alak amom ti dosan. Kumusta ka na, Emily? Di nakpakadanagan, Giselle. Okay, aklan. Adan samutin makatawan ni Denver iti abroad. Anya ko maita. Saan ka kadi ang mailiw kan kwa na? Linipat ko ni Denver. Wano, ada ka din sa Bali? Awan. Saan ang mamati ang nalipata mo ni Denver? No saan ka mamati? Saan ka pilitan? Agpudno ka man kanyak. Ay ayatem ka di pay laang ni Denver? Saanan anapatag no ay ayatag paywan no saanan? No kasta, linipat mon anamin pinsan. Kasanan nagsubli, kat ibagana nga akalay sa kayo. Nakapangadang ako, Giselle. Awanan ti mapasamak akalaysa. Gaputan alpasan ti amin kada kami. Manipod pinili na tinagabrod.
makaumayak manang. Takayat ka nga imbitaran iti umadani na graduation ko. Mabalin ka di, Heidi. Isardeng mon ti umay dito'y balay amang ipadpadamag iti may papan iti pamilyayo. Laglagi pam nga awan kamin iti kapsat mo. Si kalaang mo't ti mangibagbaga iti kasta manang. Ngamno para kini manong, si kapay laang ti ayayatan na. Kan, mangnamnama pay laang matuloy matlaang ti kalay sayo. Pues, siya kun ti mangibagbaga. Awan matuloy akalay sa. Itan atawan ti isasangpet ni Denver, anak ko. Anya ko maita, nanang. Ay awan pa'y mat kaayan ayat mo. Apay numakiin nayos ka ken ni Denver. Saanan, nanang? Apay mat, anak ko. Awan mo't nadagsan abasol ken kajay tao. Inaramid na lang mo't ti amo na apagsayaatan ti pamilya na. Dayta nga rod tinasakit, nanang. Pinanunot na ti pagsayaatan ti pamilya na. Ngam di na pinanunot ti pagsayaatan ti relasyon mi. Pinagpilit, ngam saan asyak ti pinili na. Ay na, anak ko. Kaya't nalaang mat makaturpos jay kabsat na. Kabailan met ni Heidi apagturpusan ti bagina, nanang. May salaang matan atawan kat agturpusan. Manumit laang ngay asumardang kat agtrabaho sanan to ituloy manan ti agadal. Ay, jak amuken ka, anak ko. Kasla saan anapatagkan ka ti manon atawan a relasyon nyo. Ni Denver ti saan anang ilala iti relasyon mi, nanang. Ada ako ni Emily. Mabalintan ti agkasar. Nalpas ko man ti kasarta no saan ka nag-abroad. Asawa na ko maitan Denver. Ngam gaputa saan asyak ti pinilim. Iso akastoy ti sitwasyon ta ita. Please, Emily. Pakawanan na kuman. Panakaawat mula ang tikid-kid dawa. Saan kan nga iayatan? Iso ang pumano kan. Nagsakit. Gaputa saan nakamaawatan, Emily. Ngamawan maramidag. No saan na kun akayat? Nasaysaya at laangan nga agsubli ak iji abroad. Apay asan maalinapdan ni Denver nga agsubli iti abroad? Gaputa si Muko mat adagos. Apay apumanaw manen no talaga matlaang nga ay ayaten nakpailaang. Gaputa ti amo na siguro kat talaga asan mo nakayat. No talaga matlaang. Ikarigatan na kumaamaala tirik na. Ay, high pride ka nga minkat. Apay aparigatan pa'y laang. Bayamo no iso ti kayat na. Makaamon itibiyag na. Talaga siguro akayat na amapukawak itibiyag na. Anak ko, adda ni Denver ija ospital. Nabangga tinagluganan na amapan ijay airport. Kat nakaro kanu ti kasasaad na. Nakadamagan nyo iti dayta, nanang. Nasabat ko ti amana. Kat iso tinang istorya iti napasamak. Anya? Saan ka kadi amapan ija ospital? Saan, nanang? Nalpasan ti amin kada kami kini Denver. Talaga ka de nga awanen tinabat-bati a panagayat mo ka ni Denver. Saan nak may ayatan ni Denver, nanang? No napatagak ko ma, saan ko mga agsubli ijay abroad? Anya ti masapulyo, tata? Kaya't ko lang ay pakamo nga awanan ni Denver. Anya ti kunayo, tata? Natayan ti anak ko. Saan? Saan na punno day tatata? Puno, Emily. Saan kumamutan nga agsubli ija abroad na imanugot ka lang agkasar kayo? Napudno ngay ayaten na tata. Saan ko mga agsubli ija abroad?
Uray anya pa'y tibagbagam. Awanan ni Denver. Saan tayo na makita iti kaanuman? Naragsak kamot nga taitan, Emily. Anya, naragsak kay tan mangkit-kita iti bangkay ni Manong. Iti kaano man. Saan ako ngagbalin anaragsak? Ay, Saan ka ni? Asaan mo na kayat makita ni Manong? kaya't ko lang matasubukan no sa dino ti pagpatinggaan ti anos na amang alamanan itirik na. Imbes akas jay ti aramidan na. Kinay kayat na matim madayo. Tita, anya nga rin tinapasamak. Diyakam mo akas tay gayam ti mapasama. Managing pupukot ka. Pakawanan na kuma na nagbalin anatangkan ti puso. Ni Manong Denver ti pagkidawam iti pamakawan Manang Emily. Daitakot numangag na kabayan. Aging ita, pagbababawiak tinapasamak, Mr. Lonely. Gapu iti kinahay pride ko, napukaw ko iti agnanayon ti lalaki nga ay ayatek. Tuy pagayam mo, Emily. Emily, pagayam ko, iti dito apakasaritaam, amin tayo makarami iti banag asan anasayat, wano banag apagbabawyan tayo. Ngam tinapasama kini Denver, saan mo anagayatan? Kunaantan at talaga siguro aditan tinagpatinggaan ti biyag na. Angam saan mo't anasaya at tinalaos a kinapride mo? May mayat matlang daytay man nakaawat, ken naanos ka, iti tao nga ay ayatem, wenno ipatpatig mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakay drama ti pakasaritaan ni Emily. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.